Nakemmeg ti ko-accuse ni sigud Senador Bong Revilla Jr. ijay barangay Bangaw, Buguias, Benguet, italaeng nga aldaw. Nabigbig daytoy ani Christina Mae Pineda del Rosario, sigud a DPWH Bulacan 1st District Engineering Office Cashier kan agtawon iti 38. A resident iti Malolos, Bulacan. Babanda ito iti bilag ti warrant of arrest ngayon yulog ti Sandigan Bayan 3rd Division gapu iti kaso a malversation of public funds through falsification of public documents. Kabayatan ti panakakambag daytoy na ibasa ken kuana ti constitutional rights na ken naiturong iti CIDG Cordillera para iti standard booking procedures daytoy. Temporaryo may ditine daytoy iti custodial facility ti Provincial Forensic Unit. Sanmet anang ipaay iti komento dagiti kamang ti Police Regional Office Cordillera gaputa ibilbilang da daytoy as sensitibo nga impormasyon. Idi lang kalman voluntaryo asimuko kadagiti otoridad ni sigud a Senador Bong Revilla Jr. kalpasan ti panakayulog ti warrant of arrest manipod iti Sandigan Bayan gapu iti maatap pakainaigan na iti 92.8 million pesos a ghost flood control project.